Haimena ze tingchu ma yi zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zie 13 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ku gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei ngka pau railangbe tew ze nzimai kezingkeu zie 12 tingkum kum 2024 hegî mai ge Zeliangrong Mipui Association Assam benai a Zeliangrong Student Union Assamme bau ne herua lu ze Assam State lungki ge anui hezieme APSC clear tew zai tew'nchi lume benai a MECme leine je certificate ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige certificate pei gaibe ge ze railangbe ge APSC tew'nchi lu zai clear tew lume Assistant Account Officer, railangbe ge Azang Bharat Zeme zai pakenabe ge Azang Disung Neume zai pakechumbe ge Anale Kibatpile Zeme aibe bau mina hangchum ze pei gai zai chipau changge Junior Engineer kampat lume Azang Kibalung Ngkume zai pakenabe ge Azang Hegiazeng Nriame aibe bau mina hangmengeume du ze APSC clear tewpat lube ziegene penui suiyi ze certificate ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau changge naikum tingkum kum 2024 North East Assam State Dima Hasao District ge North Cachar Hills Autonomous Council gu NCHAC gu lu 13 election kantabe ge ze duiwang zai ngamwangbe ge railangbe ge 7 Laisong constituency gene BJP gu ticket tei lu ze kantabe peu Azang Sri Podaming Nriame EM North Cachar Hills Autonomous Council zai pakenabe ge Azang Sri Ramgalungbe Ngkume zai pakechumbe ge Azang Sri Nawandaime aibe bau mina hangchumme du du penui du du aibe certificate ze Zeliangrong Pui Association Assam benai a Zeliangrong Student Union Assamme bau ne pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne election ting ge ngkau kau peram pezatme hangge tew gai gu lei kacheumibe du zu tewkam gai ra hangge zai tew ra hangge hegui ze zai nnum tew ze lamui lei be sam ze du peichang gai de lei. Zai chirumak ze aibe sam ze peiwang chang gaibe pui Zeliangrong Mipui Association Assam gu president tew ze bamme pui ne achu ze information peiwang chang gai de lei. Zai pa ne aigumbe anui hezieme hangge penui ne zai aibe bau pe bau kena ne ning hereu ze peipat kai bibe ziegene penui du du mesui kesang de lei. Zai chirumak ze anui zieme chunage wangkakedaibe hebuane leine du Manipur ge sumak, Nagaland ge sumak zai Assam ge sumak ze machi lam ge aisone du meran kai gai lu ze anui hezieme ze tei ntua tei ndi gai ra hangge haimena ning gai lu ze machi ge ze meran kai ze haimena leisi ze du kia ra de lei. Zai APSC kampat lume benai a naikum tingkum kum 2024 13 election NCHAC ge kantabe ge duipat zai ngam duiwangme leine ze du aibe zieme mangka gene recha gaibe sam ze peichang gai de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage Indiaram kedei gu Home Minister Amit Shah ne Indiaram kedei ge ze CAA hingde kachibe ze kai gu lei ze rang ntua ze bambe ze ndamai kezingkeu zie 11 mai ge CAA hingde ze kai gai de lei. Zai aize CAA hingde gu zai pe zi full form zene Citizenship Amendment Act 2019 lei ze kacheu de lei. Zai aibe hingde kachibe kai gai lube chang dadege NRC hingde kachibe ze kai ra hangge Muslim ramme hing de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe CAA hingde Indiaram kedei lui ge hingde kachibe hangge kai gai lube chang dadege Indiaram kedei gu pe gu state kecham kechambe bam ge security ze du mina kekime ze kai ra hangge nang ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai BJP partyme ne sa ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage anui ne mata tew gai gu lei ze penui ne rang ntua ze bambe ze tew gai de lei ze BJPme ne du sa de lei ze kacheu de lei. Zai aize CAA hingde kachibe kai gaibe ge ze Muslimme duane citizenship ze ngau mak gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane Pakistan gane penui gu penui ram pedei ze nchi chiak ze bambe ziegene lei ze sa lei. Kilometer 5000 riâ ze pe peirime ne kapduibe gu range Agni 5 missile du ze test tew heda gaibe ge ze success ngau zai kengambe ze ngau de lei ze kacheu de lei. Zai Agni 5 missile zi pe zi zene Mission Divyastra lei ze kacheu de lei. Zai chibe success launch tew lube chângge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne Mission Divyastra kateleume machi kemeume de du pesuibe sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Helu tâtewme ne peting ketiebe gene movement tew ze bambe ze chuna ria kachangbe du saukeu mak ze aibe movement ze tew ndu ze lamui rei de lei. Zai chige ndamai ge Punjab Ludhiana District ge ze SKM, Sanyukt Kisan Morcha, aibe bau ne chige meeting tew ze ntau kahero de lei ze kacheu de lei. Zai chige meeting tew ze ntau kaherobe ge ze kezingkeu zie 15 mai dezaine mau mak ketew ze governmentme ne penui ne kie ze bambe ze lun mak zai pei mak lei dezaine ne penui gari tiebe zu ze tew nsau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze kezingkeu zie 14 mai dezaine Indiaram kedei gu capital Delhi Ramlala kacheube bam ge ze Mahapanchayat tu bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Mahapanchayat ge ngkau kau hekikeu gai mei kacheube ze helu tâtewme ramme tew ra hangge chunage keda tat ze du lamui de lei ze sa lei. Zai peting ketiebe gene helu tâtewme ne anui ram India kedei gu governmentme je kie ze bambe ze chuna ria kachangbe governmentme ramme peipen chi lak ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge chunage Made in China mobile brand ze kekiebe zuatat ze lamui rei de lei. Zai chibe zua nei zai penui ne zua gu lei dezaine ne Indiaram kedei gu governmentme ne penui ne hingde kachibe kechum teleu gaibe du ze follow tew ra hangge ultimatum ze du pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe follow penui ne tew ra hangge kechum peipat gaibe ge ze management tewbe ge Indiaram kedeime du kai ra zai distributor ge du kelang ra zai chirmak ze manufacturing me tai ge partnership tew ra hangge Indiaram kedei gu governmentme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne chibe follow kechum tew ra hangge pei gai ze bambe ze follow tew mak lei dezaine ne penui peireige kachak rangkâng zu ra hangge du governmentme lam gene action ze ludau dui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu rezie tewbe pui Droupadi Murmu hezie kechumne hangge Mauritius kedei tat te lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Ghaziabad kacheube bam ge high tension tar du ze gari kedibe bus deitau gai lu ze gari ze bus ze ru di de lei ze kacheu de lei. Zai chige bus rube gene mina hangserukme penui keringbe je ga gai zi zai mina hangkereu sone du kime je kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari kedibe bus high tension tar du deitau lu ze chige gari taupatbe gene chige current departmentme mina hangchumme du du suspend ze tewtuan di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane penui ne chibe current ria du ze tinggeu mi makbe ziegene chige mina hangserukme penui keringbe je ga gai zai gari kedibe bus ze ru ra hangge chang di de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne SBI, State Bank of Indiame du ze pekeukeu chum sa mak, hechai ka kechum sa mak ze, hezie kechum ne du sa mak ze, hezie kat ne lungki ge electoral bond lam ge ze data pelane Election Commissionme du ze peikam gai ra hangge penui ne penui gu website ge ze kai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. SBIme ne penui ne kie ze bambe zane June keu zi 30 ria kachangbe penui ze pehî ze kie de lei ze kacheu de lei. Kane leu ze du Indiaram gu turambe ki dilangbe ki ne nemai tingnai mipui ge Indiaram kedei ge Election Commissionme gu website ge ze kai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Anui gari teime leine mâ nting mi kesang ra de lei, chunage accident kedi kedibe patbe sam ze anui haimena seudau zai chi la lau gu de lei. Zai chirun mak ze, changdui tane gari poine bike teime leine du, pehî peluan sangne helmet du ze tei tatew leune yi lei kacheube ze, aigene haimena suge chitau gai zai chirun mak ze, gari chunage car zai Bolero, Scorpio ramme teime ramme ze du, anui seat belt du ze tei tatew leune yi lei kacheube ze, aigene haimena suge chitau gai de lei. Pelam zane anui nting mak ge tewdau lak de lei. Chunage ngkau kau ge kakleube pat mei be i ne panchui sing zai pe bam ze rang mak ze bam lei se du anui WhatsApp group gene zai ngkau kau mi social media platform kecham kechambe bam gene ngau la du gu de lei. Nting mi ze nting ra hangge aibe Zeme mangka gene haimena ze chitau gai kakadai de lei. Zai ningnui ne aibe Zeme mangka ze ngking yi lei dezai nane like tew kam gai ra hangge du kiam gai de lei. Namai kezingkeu zie 13 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pie gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei.